Ahora sí, vamos a continuar con nuestra clase del área de comunicación, ¿sí? Ahora vamos a ver el área de comunicación. Pero antes, vamos a relajar nuestras manitos, ¿ya? Vamos a relajar nuestras manitos. A ver, junto conmigo. Saco una manito, la hago bailar. La hago bailar, la cierro, la abro y la vuelvo a guardar. Saco mi otra manito, la hago bailar, la hago bailar, la cierro, la abro y la vuelvo a guardar. La cierro, la abro y la vuelvo a guardar. Saco mis dos manitos, las hago bailar, las hago bailar, las cierro, las abro y las vuelvo a guardar. Las cierro, las abro y las vuelvo a guardar. Cierro mi boquita, no la dejo hablar, no la dejo hablar. Porque ya es la hora de escuchar. Porque ya es la hora de escuchar. Muy bien. Es la hora de escuchar. Vamos a continuar con nuestra clase. Les he traído muchos videitos. ¿Sí? Entonces continuamos con el área de comunicación. Hoy vamos a conocer muchos sonidos de animales. ¿Ustedes tienen mascotas en su casa? ¿Tienen mascotas en su casa? ¿Tienes? Muy bien, Abigail tiene un perrito. Joaquín, ¿tú tienes mascota en tu casa? ¿O no? ¿No? No. Luis Ignacio, ¿tú tienes una mascota en tu casa? Sí. Sí, nuestra amiga Abigail me parece que es la única que tiene mascota. Isabela, ¿tú tienes mascota en tu casa? Sí. ¿Sí? Un perro también. Patatita Missy. Muy bien, ay, muy bien, Isabela, muy bien. Entonces, hoy día nos toca el tema de sonidos. Un Muy bien, Abigail. ¿Qué me decías, Abigail? Alguien, un pelo salvaje. ¿Un perro salvaje? ¡Wow! ¡Qué miedo! También un pelo. ¿Cómo se llama? Scan. Missy y Zeus. ¡Wow! Abigail, ¿escucharon a nuestra amiga Abigail? Muy bien. Luis Ignacio, ¿tú tienes mascota? A ver, cuéntame, ¿tienes mascota o no en tu casa? El Ignacio está llorando. Uy, está llorando nuestro amigo, no quiere acompañarnos a la clase. Ya luego que regrese, ¿sí? Que se lave su carita para volver. Sí, entonces continuamos. Hoy día nos toca el área de comunicación, sonidos onomatopéyicos. ¿Qué serán los sonidos onomatopéyicos? Son los sonidos de los animalitos. Son los sonidos que escuchamos de los animales, porque ellos no nos pueden hablar. Por eso hacen unos sonidos. Y esos sonidos el día de hoy, los vamos a conocer, ¿sí? Les voy a enseñar un videíto de todos los animalitos. Vamos a ver el videíto, ¿sí? Tienen que estar muy atentos.
Ahora sí, todos muy atentos, con los ojitos muy abiertos, vamos a mirar a la pantalla. Vamos a ver qué ha traído la Miss Raquel. ¿Qué habrá traído la Miss Raquel? Vamos a ver, ¿sí? Muy bien, vamos a estar muy atentos y vamos a escuchar, ¿sí? Empezamos, ¿sí? Los sonidos de los animales. Perro. Gato. Burro. Vaca. La vaca hace mu. La oveja Oveja. hace me. La oveja. Caballo. El caballo. Búho. Cabra. El elefante. Elefante. El loro. Lorro. El mono. Muy bien. Mono. El mono. Pavo. Gallina. La gallina. El Pollito. pollito. Cerdo. El cerdito. ¿Cómo hace el cerdito? El Pato. pato. El gallo. Gallo. ¿Qué será ese animal? Grillo. El grillo. Los sonidos Muy bien. Entonces, ¿escucharon el sonido de todos los animalitos? Sí, ¿verdad? A ver, les voy a preguntar. Joaquín, ¿cómo hace el perrito? ¿Cómo es el perrito, Nacho? ¡Guau, guau! Muy bien. El perrito hace guau, guau. Muy bien. Luis Ignacio, ¿cómo hace el cerdito? ¿Cómo hace el cerdito, Luis Ignacio? ¡Ay, ay! ¿Cómo hace el cerdito? ¡Ay, ay! Muy bien. Ya, pero hasta, ¿cómo es el cerdito? Muy bien. Abigail, ¿cómo hace el mono? Pues su careta. Abigail, ¿cómo hace el mono? Mire.
¿Cómo hace el mono? Muy bien, está con su monito. Muy bien, Abigail. Isabela. Isabela, ¿cómo hacen los pollitos? Isabela, ¿cómo hacen los pollitos? Pío, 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 pío. Así hacen los pollitos. Muy bien. ¿Y cómo hace la vaca? ¿Cómo hace la vaca? Mu. Muy bien, Joaquín. Mu. ¿Cómo hace la vaca? ¿Cómo se la va? Mu. Saca de la boca, no te metas, la Maya se ha metido esto a la boca, tú también te lo metes a la boca. Muy bien. Lucito, siéntate acá, hijo, que me tengo un calor, espérate. La pulga se me ¿Cómo ha... hace el gatito? ¿Cómo hace el gatito? ¿Cómo hace el gato? Muy bien. Muy bien. El gatito hace... ¿Y cómo hace el pato? ¿Cómo hace el pato? Cuac, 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 cuac. Muy Guau, guau. bien. Y Ya yo voy a ir. Muy Y bien. el elefante. Así, esos son los sonidos de los animales. Los sonidos de los animales. ¿No? ¿Sí? Yo lo cargo al mono. Para que vean tus amiguitos. Ahora vamos a sacar nuestro... A ver, Luis Ignacio, enséñame. A ver, ¿qué tienes por ahí, Luis Ignacio? Enséñale a tus amiguitos. Enséñale, hijito. A ver, Luis Ignacio. Mira, tu Luis está diciendo Para que le vean enseñe. los amiguitos, para que vean tus amiguitos. No sabe, pues. Enséñale qué es, enséñale. No ven. Mira, mira. Nacho va a enseñar su mono. Acá, no lo ven, no lo ven. Ahí sí lo ven. Ahí lo ven. ¿Qué es? ¿Qué es? Mira, Maña. ¿Qué es, Luis Ignacio? Enséñale, enséñale. A ver. No quiere enseñarnos Luis Ignacio. Así como nuestra amiga Abigail que nos ha enseñado su búho y su monito. Muy bien, ahí nuestra amiga Abigail tiene su búho. ¿Y tu monito también tienes? Mira. Luis Ignacio tiene a los amigos de Paw Patrol. Tiene a Marshall. Miren, a Marshall y a... ¿Quién me parece que está más? Rabu, creo que está. Son los perritos. Muy bien, Luis Ignacio. Joaquín, ¿también tienes un animalito de peluche? ¿También tienes, Joaquín? A ver, enséñame. Isabela, ¿también tienes? ¿Tienes algún peluche de algún animalito? Así como nuestro amigo Luis Ignacio, que tiene a los cachorros de Paw Patrol. Vamos a esperar a nuestro amigo Joaquín, nos va a traer, nos va a enseñar también. A ver, Joaquín. No, ponte más atrás para que lo vea. Tu perrito, muy bien. Joaquín tiene a un perrito y a un pollito. Al pollito amarillito tiene Joaquín, muy bien. También tiene al oso, nuestra amiga Abigail también tiene al oso. Muy bien, Isabela, a ver, enséñame Isabela, ¿qué animal tienes? No puedo verlo. Es un perrito. Es un perrito. Muy bien. Muy bien, chicos. Entonces, hemos conocido el sonido de los animales. Muy bien, entonces vamos a trabajar. Ahora sí, vamos a sacar nuestra hojita de libro. Ahora sí vamos a trabajar. Sacamos nuestra hojita, ¿sí? Vamos a sacar nuestra hojita. Es página 67. 67 del libro de comunicación. Muy bien, Joaquín ya tiene su hojita.
Muy bien, Abigail. ¿Qué hoja dijo que era? La página 67 de comunicación. Ya, mis gracias. Muy bien, vamos a esperar a nuestro amigo Luis Ignacio. ¿Ya tienes tu hojita? Muy bien, Luis Ignacio. Muy bien, Isabela. Vamos a esperar a Isabela. Falta nuestra amiga Isabela. Listo, muy bien, ya está Isabela también. Entonces, vamos a mirar muy bien nuestra hojita. Vemos muchos animalitos. ¿Pueden ver a los animalitos de nuestra hojita? Vamos a guardar a los peluches. Guardamos muy bien. Lo dejamos a un lado. Ahora sí vamos a trabajar. Aquí, con nuestra hojita que tenemos aquí. Les voy a preguntar, ¿sí? ¿Quién dice miau? ¿Quién dice miau? El gato. El gato. ¿Pueden ver al gato en su hoja? Sí. El gato hace miau. Muy bien, Luis Ignacio. Vamos a sacar nuestra crayola. Sacamos nuestra crayola. Sacamos nuestra crayola de color rojo. Ustedes ya saben el color rojo. Vamos a buscarlo. Hola. ¿Cuál es el color? No, tu crayola roja. Vamos a buscar nuestra crayola roja. Muy bien, Luis Ignacio. Muy bien, Joaquín. Muy bien, Abigail. Falta nuestra amiga Isabela. ¿Sí? Eso le estaba dando para que se comporte bien. Listo, Luis. Falta. No, ese no entra, es chiquito, ese es para lápiz. Entonces, ¿quién dice miau? El gato. Muy bien. ¿El pollo, el pájaro o el gato? El gato. El gato. Muy bien. Entonces, vamos a marcar con una X al gato. Marcamos al gato porque hace miau. ¿Sí? Marcamos al gatito. Muy bien. Marcamos como una X, así como lo ha hecho la Miss. Muy bien, continuamos. Ahora nos vamos aquí abajo. ¿Quién dice cuá, cuá? ¿Será el gallo, el pollito o el pato? ¿Quién dice cuá, cuá? ¿Quién es él? El pato. Muy bien, el pato hace cuá, cuá. ¿Quién Muy dice? bien. ¿Quién dice? Muy bien, vamos a marcar entonces al pato con una Grande, una E. línea grande, otra línea grande. Muy bien. Ya está. Ya está. Ahora. Muy bien. Continuamos. Ahora, ¿quién dice pío pío? ¿Quién dice pío pío? ¿Será el pato, el gato o el pollito? ¿Quién dice pío pío? El pollito. El pollito, muy bien. Entonces marcamos al pollito. Muy bien, el pollito dice pío pío. Muy ¿Quién bien. dice pío pío? El pollito. El pollito, muy bien. El pollito dice pío pío.
¿Qué es esto? ¿Qué animal es? Muy Sí, bien. Ahora, ¿quién dice mu? ¿Será la oveja? ¿El caballo? Muy bien. La vaca Lola hace. Vaca Lola tiene cabeza. Teléfono. Muy bien, Luis Ignacio. La vaca Lola. Entonces marcamos una X a la vaca porque hace mu. Muy bien. Muy bien, ¿ves? Sí. Ujú, es una X. Muy está bien, Joaquín. Caballo. El caballo Muy no, bien, el caballo no. Joaquín. Muy bien, Joaquín. Muy bien, Luis Ignacio. Me muestran, a ver. Muy bien, Joaquín. Muy bien, Joaquín. Muy bien, Luis Ignacio también. Muy bien, Luis Ignacio, carita feliz. Muy bien, Abigail. Muy bien, Abigail. Isabela, ¿terminaste? A ver, enséñame tu hojita. ¿Terminaste, Isabela? Ahí enséñale para que lo vea. Muy bien, Isabela, muy bien. Entonces, el día de hoy hemos aprendido el sonido de los animales. ¿Sí? Hemos aprendido el sonido de los animales. Ahora vamos a ver un videíto, ¿sí? Creo que ustedes lo deben conocer, ¿sí? ¿Lo conocen al payasito Plin Plin? Vamos a ver su videíto. ¿Qué pasó? Ahora sí. Listo, ahora sí. Ahora sí, muy atentos. Miren a los animalitos. Como los animalitos, vamos todos a jugar, haciendo los sonidos que hacen ellos al andar. Como hace el caballito, como hace al caminar, como hace con la cola, como hace una vez más. Como hace el caballito, como hace al caminar, como hace con la cola, y así llama a alguien más. Como hace el perrito, como hace al ladrar, como hace con la lengua, como hace una vez más. Como hace el perrito, como hace al ladrar, como hace con la lengua, y así llama a alguien más. Como hace la tortuga, como hace al caminar, como hace cuando come, como hace una vez más. Como hace la tortuga, como hace al caminar, como hace cuando come, y así llama a alguien más. Como hace el gatito, como hace al ronronear, como hace si se enoja, como hace una vez más. Como hace el gatito, como hace al ronronear, como hace si se enoja, y así llama a alguien más. Como los animalitos, vamos todos a jugar, haciendo los sonidos que hacen ellos al andar. Como los animalitos,
Muy bien, hemos visto todos, muy atento el videíto. Muy bien, entonces hemos aprendido el día de hoy el sonido de los animales, ¿sí? Muy bien, entonces vamos a guardar esa hojita. Guardamos la hojita porque ahora vamos a trabajar el área de personal social. ¿Sí? Me indica el Zoom que ya se va a acabar la reunión. Vamos a volver a reingresar, ¿sí? Volvemos, ¿sí? Ingresamos de nuevo para el área de personal social. ¿Ya? Volvemos.